Hi, I'm Jeffrey. 今日は英語を勉強しましたか？この言葉を一緒に見てください。Dynasty, Dynamic, Dynamite。この言葉たちの共通点は何でしょうか？ Dyna、これは偶然ではありません。Dyna は力を意味するギリシャ語の語根、ルートワードです。それぞれの言葉の意味がわからなくても力と関係があるのではないかと推測できます。今日はルートワードとは何か、そしてルートワードを使って語彙の暗記と理解を高める方法を教えます。そして今日からすぐ使える10個のルートワードを教えます。First, what is a root word? ルートワードは接頭辞と接尾辞を追加することで新しい単語の基礎を形成できる単語または単語の一部です。接頭辞は単語の先頭にある文字列です。接尾辞は単語の末尾にある文字列です。ルートワードは少し漢字に似ています。聞いたことがない単語が現れてきてもその単語で使われている漢字によって言葉の意味を推測することができます。複雑なレゴのようなものですね。僕は最初に日本語を勉強していた頃に新しい語彙を暗記するのが本当に難しかったですよ。しかし私はこの技に気づいた時、語彙の暗記がとっても簡単になりましたよ。これは日本人英語学習者にとって便利な方法です。あなたの脳はすでに単語を単一のユニットではなく他のピースから組み立てられたものとして理解するようになっているからです。Let's look at this character, Hoshi, and this Greek root word, aster, which also means star. 星は多くの言葉で使われています。流星が何を意味するのかわからなくても宇宙や星と関係があると推測できますよね。アストも星を意味します。そしてこのルートワードを使用する3つの単語があります。Asteroid, astronomy, astronaut. Can you guess what these words mean? These words by themselves are very difficult to remember. However, if you know what aster means, you're already halfway there. You can also look at the other pieces of the words to make connections in your brain. For example, let's look at astronomy. We know what aster means, but what about onomy? Can you think of another word that it's used in? Economy, the system of trade and industry in a country. それは一類のシステムですね。Then we have astronomy, the scientific study of the system of the universe. この言葉はシステムにも関連していますね。ですから人生で astronomy を聞いたことがなくても経済の意味を知っていると漢字と同じように頭の中でイメージを作りその意味を推測することができます。ルートワードを使って宇宙に関わる単語を学ぶことに興味がないかもしれませんがそれでもいいです。しかしこれは非常に重要である理由はパターンを識別して単語を接続し新しい語彙を非常に早く覚えることができるからですよ。英語の語彙はそれぞれが単体だと思っていたかもしれませんが実はつながっていてこれらのパターンを使うことで新しい英単語を覚えることができます。As I've mentioned, root words were taken from Greek and Latin root words. But why?理由の一つはラテン語とギリシャ語を使用したローマ人が西暦43年から410年までイギリスに侵入して占領したからです。当時イギリスには存在しなかった多くの新しい技術、植物、動物と語彙を共有しました。漢字が中国人から日本人に受け継がれたようなものです。しかし漢字はルートワードよりはるかにいい贈り物だと思います。Now let's learn 10 of these root words together. We'll learn 5 Greek root words and 5 Latin root words. We'll use each root word to learn some new English words. First, let's look at some Greek root words. We have bio, which means life. And the 3 words that use bio are biography, biology, and biodegradable. Maybe you know the game Biohazard. It's a scary game with zombies. You can also think of this as life hazard. Next, we have chrono, which means time. And the words that use chrono are chronic,
synchronize, and chronicle. Try to pronounce these words with me, okay? Next, we have geo, which means earth. And the words that use geo are geography, geology, and geometry. And then after that, we have hydro, which means water. The words that use this are dehydrate, hydrogen, and hydropower. There were some Pokemon moves as well, I remember, that had the word hydro, like hydro pump or hydro blast. And it's just a fancy way of saying water blast, right? And finally, for the Greek root words, we have anti, which means against. I think you know this one. 日本語ではアンチですね。And the words that use this word are antibacterial, antidote, and antithesis. Some people also say anti rather than anti. And then we have Latin root words. First is audi, which means here. It's not the car company, it means here in Latin. And the words that use this are audible, audience, and auditorium. Next, we have duck or deuce, depending on the word. Which means lead or make. And the words that use this are deduce, produce, and educate. So educate sounds very different, but it still has that root word inside of it. Next, we have jure or just. They're very similar, which mean law. And the words that use these are jury, justice, and justify. Then we have port, which means carry. And you know what a port is. There's a port in Kobe, which is where I live. But port is also used in export, import, and important. And finally, sense, which means to feel. Words that use sense are sensitive, sentient, and resent. Are you sensitive? I'm pretty sensitive. このレッスンで覚えておいてほしい最も重要なことは、どの言語も単語はつながっているということです。英語でも。これらのパターンを使用して独自のパターンを作ることで、新しい語彙をはるかに早く覚えて理解することができます。もっとルートワードを知りたい場合はコメントで知らせてください。いくつかの例を挙げてコメントごとに異なるルートワードを紹介します。このビデオが役に立ったらぜひいいねボタンを押してください。他の人にもこの動画をお届けしたいのでよろしくお願いします。あとこのチャンネルはまだ小さいですが、ぜひ登録して通知ボタンを押してください。Thank you very much. Happy studies and I'll see you in the next video. このレッスンで覚えておいてほしいっす。Okay. このレッスンで覚えておいて、このレッスンで覚えておいて、